Acholi ni okaka ma romo bedo lucan adada i Uganda kany? Ma ngom tye i Acholi keken dong i Uganda kany? Ento Acholi aye lucan ma loyo. Ngo ma oweko wun Acholi cen oromo komwu kuman? Dano myero onguto i kom balgi. Waroco wun watwa woko ki Lubanga, wek wacak nongo mot me ber me mot ma Lubanga omiyo i kwowa. Pe tye ngati mo i amur kany ma myero obed lacan. Ento pien watwa ki Lubanga pe tye maber, oweko doggola me mot enoni kiloro. Kadi dano tye ki ngom acres makato miya acel, ento ne inongo oruko bongo ma dudo oyec. Cakke nining? Cakke nining? Ngom kitye ka catone acata. Ngom, wun acoli wuwiny maber, ngom aye gin acel keken ma wele tiko medde ameda cito malo, wele pe tuko piny. Ci icato lonyo-ni enoni oko bot ngatti mo, iwilo ki pikipiki ma wele cako dok in i cawa enoni, nongo in pud ikwir ada eni. Kit ming eni oa ki kwene? Oa ki i kwero winyo lok pa Lubanga. Kwero winyo lok pa Lubanga oweko kombeddi watye i can. Wun jo matino, bulu ki lutino ma wun wutye kany, jo madito oweko can dong oketo komwa woko. Wun wubed jo ma winyo Lubanga, ci Lubanga obiyabo doggola me ryeko botwu. I kinwu tye iye engineers, i kinwu tye iye daktari, i kinwu tye iye lwak jo ma romo kelo alokaloka i lobowa mwaka acel keken ka wubedo ki wat maber ki Lubanga. Ento ka pe itye ki wat maber ki Lubanga, ngec enoni bibedo i ii ento pe obigonyi. Ka itye i te arege i caa me boko leb munu kunu, nongo lebi dwoni malo, ento idok gang, idok i ot lum. Ento onongo iromo bedo i ot bati.